Elmanın kabuklarını soyacaksınız. Koçan kısmını da alacaksınız. Etli kısmı yersiniz sonra. Bu elma, kabuk ve koçanı bir tutam ıhlamur, 2 tane karanfil, yarım çubuk tarçın, bir parmak boğumundan daha az taze zencefili ince ince kıyarak koyabilirsiniz. Bunu kaynattıktan sonra 2-3 dakika kadar içine çeyrek limon sıkın. Biraz beklettikten sonra bir kaşık da limon, balla karıştırın. Bu şahane bir öksürük şurubu. Bu hem vücudu rahatlatıyor, hem bronşları rahatlatıyor, hem de çocuk kendini daha iyi hissediyor.